minu teada tal ei ole isegi stardiraha veel makstud, kuna selle segaduse põhjal muidu tahtsin öelda, et raha on makstud, siis tuleb ju täie raha eest sõita, aga... Ja siis ekskord ei saa Kaido Oro Veiko Jerslikus pööda, aga võimalik, et ta on otsustanud ka niimoodi, et ei hakka siin poolfinaali sambad risti saama, kui finaali saati mööda sõita.